Phai kaham joto Khupo 24 channel nai tongnai takhum khorok no. Tini ni sal 27 February 2025. Tini yo chung Phuldungsai hing yagnaima zaga Sibraikhong. Chini mchoi mchu, chini mchoi mchu ni mchoi mchu, mchoi mchu ni mchoi mchu. Thousands of year, mane bosi bosi, hazar hazar bosi skang ching yo bo zaga wo hundred and years, mane, bosi 100 years sahka thaoh ya ha bo zaga wo chini mchoi mchu mma mpha takhum khu rao, chini Bru rao tini yo ro wo bo zaga wo phuja khe ou hing ye chung khna ou. Phuja khe kmajama ni phuja khe tini yo abo dei rao chung sisouh ya ma tong ou, bangma brouh rao si ya khou. Abo dei rao pho no tini yo chung jang ching khaoh bai houhgra zagra rao tongpai ou, brang bai kauma salai nai nai, hing khe tini yo ro phuja khe tongnai, brang pho no tongpai ou, brang bai pho no kauma salai nai nai. Are ong mi chung nrao chung bai pal pairi han tong di, tini yo nang nai nai di. Ro brouh bangma tongpai ou Anando Bazar ni, tini yo Kanchanpur ni, hing khe tre tre juda ni, ro para ni rao pho no tongpai ou hing khna ou, jang bai nai nai di brouh rao bangma tongpai ou, hing khe tini yo bangma brouh rao pho no tini yo ro phuja khe ni phai ha. Hing khe tini yo ro phuja khe ni phainai dol rao khebu tini yo Bru songrungma mthoh, are khebu Bru Chowdhury mthoh pho no chung joto hingmai ou. Hing khe tini yo ro bo zaga wo, Sibraikhong hingma zaga wo tini yo ro phuja khe ni phai ha. Hing khe tini yo ro nai di, bangma ayong houhgra song tongpai ou. Tini yo ayong keha bai pho no chung kauma salai nai gana phaising di sa. Ayong, poila nini mmung sa sakhnari khe di. Aini mung khe Lalmohon Reang. Nung khe mtui para ni? Chung khe Anando Haphaih ni, ang khe Karbari. Anando Haphaih ni Karbari. Bru Chowdhury mthoh. Bru Chowdhury mthoh ne? Hing khe tini yo ro phai ye nrao le gari thaibsuh so phai ha la? Tini yo chung joma gari thaidouh, thaising te kláilai ha. Phuja le taoh jora pho raisa ya kho? Taoh wo baohnai chehnai paitui tong ha. Paimi, paimi ha. Paimi, paimi ha. Hing khe bari khe khakchang ha ayong no, chung no somoi rimo ni baoh ye. Hing khe taoh wo jang nai di, bura burchouh bangma bo no phaipai ha chrai khnai. Tini yo ro main dol bsanaima rao pho, team rao pho phainaima hing ye chung sakhnamo se tini yo kmam phaimai ya jang, mama houhgra bai chung tini yo kauma salai nai na. Mama poila wo chini channel wo phai kaham ya phai ou. Khakchang ha. Hing khe tini yo ro mandal sanai rao pho no tini yo phainai, houhgra zagra rao phainai hing khnamo. Hing khe tini yo mandal ro tini yo bo je nang phuja khe ni phai thing yo. Poila wo mandal rao no le, mandal team le kmam phaimai ya tha mi? Mandal team khe boro wo skang satham sabroi ni ching no chung book khe ye ro phainaima kau no. Hing khe phainaima hing brao jugalai khe, hing khe abo ni somoi khe abo main mandal ni mkhrouh tha sahka wo kangkhong wo ka ye msanai ni mpha stroke ong ye thoi thanng mi, mungha khe mai ni kroi kha, ro souhphaimai ya ong thanng ha brao. Hing khe ong baoh ye tre no naiphi bu sampha sandi bu abo din ma team kroi kha ong thanng khe, abo mai sini mai ya ni ong thanng ha. Taklai yo khe bosi bosi no chung mandal team bai khe no baju ye, boro Sibraikhong chung phuja khelai ou, Bru songrongma mthoh, Chudri mthoh, broi mthoh, joto chini Bru rao houhgra zagra tre mthoh ni khui pho no joto grum ye chung ro phuja bosi bosi no rilai ja ou. Khakchang hing khe tini yo ro phuja khe yagmo le kmajama phuja khe yagphi mi, mami hing khe Hindu somaj wo phuja khemo juda juda Isor, juda juda mtai no khe yagphi ou, tini yo ro khe mtoi Isor no tini yo ro wo phuja khe yagmo khe. Tini ro phuja khemo khe, Sibraikhong, Sibraikhong hing ye onek zaga wo brouh khna khna. Hing khe Sibraikhong le sbo phi hing khe Sib Raja. Bo sara prithibi ni boro wo haphung kchuthaoh. Sara prithibi ni haphung kchuthaoh, Sibrai Hangrai hing ye chini purbe ksung ksung chini sangsari ba chini Hindu dormo rao phuja khelai nangmo Sibrai bu choung mi, Hangrai bu wai mi hing yagmo ma. Bohut bosor skang, chini ksung suh skang chi yo Sibrai choung mi, Hangrai choung mi hing ye aokchai ong thing yo pento kamo thaimleh ye samo zaga khe bo. Bo khe Sibrai khong hing ya ha. Boro khe Sibraj tongmo zaga. Hing khe Hangrai khe san thanng khe chini songrongma no ong ha. Hing khe aro wo Gonesh keha tong sophi ou bsala. Hing khe brao masa ktham khe ye tongmo. Je thing hakcha tong pho, nouh chutla tang te mdei khe bo haphung no nuhhoih nai. Hing khe boro ka khe Bangladesh hing di, Tripura hing di, jang Mizoram hing di, pah no yak tui ye nai mdei khe no nuhkhlaimo. Joto ni kchuthaoh haphung. Ong bai boro wo chung joto ksung ksung chini risa phehmo. Taoh wo uchih bo no kthang khe ye chung tuisalai phi ha. Joto je naisao tongnai, nuhsao tongnai, khnasao tongnai pho no, joto ni thing yo bo khupo souh nuh thou. Ong mi chung Hindu rao, jate nching yo chini ksung ksung nching yo Hindu ong saphaimo ba. Hing khe chini brouh le Christian ong thanngnai pho tongphi ou. Onek kisu dormo pho hah thanngnai tong ou. Hing ye chung khe bono bera mai ya khe ongmo karon wo. Hing khe bera phi pho no maiphi ya khe ong thanng mi, chini ksung ksung wo tuiphaimo, tuimo, tuiphlaimo, chini dormo se bo ong tong mi. Tini yo chung kthum ye joto ha manang ye, sara Tripura wo, Assam, Mizoram, Tripura, Bangladesh, je chini Bru tongnaima ni sahka wo, brao ni panda wo khe, brao ni mmung wo khe, chung bono Songrongma Mthoh rao ni ong ye, ang keha Vice President ongmo dei, ang tini yo boro puja ri ni phai jao, joto no khlum ha. Khakchang ha, hing khe tre keha kau khe bo se, tini yo ro puja khe ni phai ya ou, hing khe chung nainaiha, msu msa, ro khe Phuldungsai, Sibraikhong yagmo zaga wo. Ro wo puja khe ni khe thing yo kenoima ang phai ye, ang ro tini se puila phai tong ba, mo video rao le naisa ou. Hing khe ro ni bsing yo nang juh dala ro puja khe tong yagmo no, hing khe ketham se kau. Point number 1 khe tini yo ro nainai de are khe ba blung se tini yo ro ong tong. Hing khe ro asuh bosi bosi sapai lamai ya khe chini mchoi mchu slái tre mchoi mchu ro puja khe nang thanngmo zaga wo asuh tini yo ro rao wo aro nungthai cháthai number 2 point. Tini yo ro wo puja le khe phi ou. Hing khe tini yo ro nai di mondir cham rao hna bo nuhmo khe ne. Hing khe tini yo ro mondir hing se kroi, bo le kmang ni baoh yang tham hing khe nung keha houhgra tuithe tongnai ongmo dei yo. Chini prosason ni brouh rao no, bo chini video ni dei yo, chini channel ni dei yo nung kmajama kau kchai nai. Khakchang ou, bo nung question khemo bari bari kaham kau no. Boro onek hajar hajar bosor skang se 2012, 13 ni skang wo le bo poriskar khe no boro wo onek tongthok cháthok, boro wo mondir tondri pah tong ou. 2013 14 wo khe boro ni mondir no, bo mondir no khe bukhau ye no, boro tursu kongha tongnaima tursu pho no khui ha, hing khe boro cross kai tong ou. 2020 21 wo khe chung pah mile ye chung bo mondir no brekhe ar khe khephi ong salai thanng phuh khe, chini takhu skam Mizo rao, brao khauphi ye, brao kaiphaiphi ha, uchih khau khau ye brao no, abo cross no skouh ye khui ha. Brao khui ha, ang phuh nchi yo chung puja ri phai ha, 2021, 22, 23, 24, taoh 25 wo souhphai ha. Ong mi bo skang skang le boro wo onek kisu boro hor pho chung ou. Je poriskar khe boro wo kuno keha pho saong saong ni phai pho phairao ya. Srai sring, boro wo brouh gbang bai khe phai se puja pho ri phai ou. Ro wo emon sari sobdo phung ou, boro peh pho peh ou, sobdo phung ou. Khorang rao ou, pa jila manang wo khna ou. Sibraikhong peh ha hing ye joto ha ma sa ou. Hing khe Sibraikhong ni hor chung ha, are pho joto zaga sarui ni sanja ong khe khrang to khe bo zaga wo hor chung ou. Omo dei, taoh khe je kuno jati, je kuno bo, san thanng khe mai sanai chini Christian takhu rao. Hing khe brao to je bo chini sangsari no le mani phi ya ba. Hing khe brao rao ni, hing khe chini bo Hindu dormo sangsari rao pho no je chrai khnai le siya rung ya le, aboro le pobitro zaga se hing ye brao chounglamai ya. Ongba ye boro wo nanan arao tui nungphainai pho tong thanng ha. Boro wo mangso muiso tui cháphainai pho no tong thanng ha. Abo dei khe ye ongmo bai se tini yo bo hor pho chungmai yang thanng ha. Bo sobdo pho no ong yang thanng ha. Mane boro wo, boro ni hor chungmi mo khe taoh tre keha mo khe mane current rao, mane boro current rao msouh de, hor rao khe msouh de na, keha Isor ni dei khe bekhe abo mane samchi yang thanng. Boro le current le kuno mote current pho ti pho ti ya khou, je hor chungmo le taoh ya, tin la sing ye 40 50 bosor skang sing ye hor chung ou. Kanchanpur wo current, Kanchanpur dini ma town rao wo current tong tong ha kroi. Ang phun somoi se boro khe hor chungmo, khrang khe hor chung ou. Se juge chung phin aini mkoih pho nuh ye phaimo ba. Nung nijer pho se nuh kha? Ang nije pho nuh ha. Mane brekhe brekhe chung. Abo khe birat bisal ktor khe asta pura Kanchanpur hindi, Dosda hindi, Satnala hindi, mane bo moyal le pura abo hor no kchu ktor khe khrang khe bisal nouh de huh di khe ktor khe chung ou. Hing khe pehmo pho emon bom som ni khe ye, pa jila ni brouh khna wo ar khe peh ou. Jokhon abo peh khe, jemon watoi di klunaiha, satung tungnaiha, abo dei khe ye signal ri ou bo zaga wo. Ar khe hing ye, omi joto tini chini Tripura sorkar no pho kchaihphi yo kau, chini ADC sorkar no pho kchaih ou, chini central government no pho kchaih ou. Ongba ye bo zaga bo dini ma pobitro zaga wo brao sorkar ongnai rao tini brao uaingsouh ye bo sara Tripura ni ha kchu thak, mondri kchu thak, mondri kto thak. Kintu boro wo tini khorso khe ye boro snam ye toimai ya se kau khu ha, jodi toimai khe betha naithao khe ong tongnaima tongthao zaga, boro nouhba sih ou, taoh pho ni nouhba sih ye kchang khe ong tongmo zaga sei. Ong mi boro emon pobitro zaga, boro mtai bu mtai raja mtai se tongmo zaga wo. Brao sorkar ongnai rao uaingsouh ye bo zaga wo mondri tang ri ya naima ni panda wo brao chinta khe mani proyojon. Bo zaga wo tini tongthai cháthai khe ri mani proyojon. Ang bai ye onek kichu tre town rao wo onek zaga wo mondri tang ri ou, sahajyo ri ou. Khe ma, ang bai ye joto sorkar ni thing yo, chini Tripura state sorkar ni thing yo kau kchaih ou. Bo zaga wo mondri kaham khe ye tang ri ni ongthou hing ye, Bru gusti ong ye, Bru songrongma mthoh ni le bo do NGO ong thanng ha, sara Bru ong ye, sara Tripura ni Bru ong ye kau kchaih ha. Chini Tripura sorkar no khakchangmo, abor khe ri ha hing khe, bodei khe mondri rao tang ye tongthai cháthai bahchathai, abo dei khe khe ri hing khe bari bari khe khakchang ye ma tongphi ou. Tre tre, tini boro wo tongthai chuthai cháthai khe ye tourist brao maro toi nungthai phai ye chuthai khe ye onek onek zaga ni boro wo, London ni phainai pho tong ou, nini Delhi ni phainai pho tong ou, bibhinno zaga ni phai ye boro wo chuthai kroi, cháthai kroi, khithai kroi, stoithai kroi khe emon boro phai ye, prathona khe ye, bhokti khe ye thannglaipai ou, ar khe ong tong mi. Emon osubida boro porboto wo ar khe klái tongmo, chini Tripura sorkar no kau kchaih ou, boro mondri jate kaham khe tongthai cháthai ar khe khe ri ongthou. Tini yo boro chini TSR rao boro tini duty rilai ja ou, bo porboto wo thangphoi we mari si ya khe ye, jemon taoh pho tonglaipai ja ou, brao duty ri ye, o jang khe bai nang ni like khe mai ou. Jang brao bahcha tong ou, already stand tong ou. Ang mi brao boro wo bsa jora kosto khe brao boro wo duty rilai ou. Kuno brao ni achouh ye kaham khe tongthai zaga kroi, kuno chuthai kaham kroi, kuno toi nungthai kaham kroi, rugi biadi bai khe ye emon zaga boro toi kroi, toi ma kui ya, latrine kaham kroi, abo dei khe ma kosto bai khe ye brao boro wo, bo Sibrai khong wo brao duty rilai ja ou. Ang mi chini central, state sorkar no kau kchaih ou jate boro wo phouji rao jemon brao kaham khe tongthai ong namo dei, hing khe brao ni toi nung naima, ri chum su naima, toi ku naima subida ong namo dei khe khe ri thung hing ye chung kau kchaih ou. Khakchang hing khe taoh wo tre keha kau ro, tini yo TSR jawan rao bangma tongpai tong ro nuh ou. Hing khe brang no le nang ni loge phai mi de na, brang le juh dala ro duty khe tong na? Brang khe boro jokhon 2021 sal ching yo, jokhon chung Bru songrongma mthoh rao ong ye chung andolon khe ha, memorandum ri ha, chini Tripura state sorkar no, ang bai yo brao no continue duty ri tongnaima ni hing ye, brao no extra bo Sibrai khong panda wo ekta safety khe ri yagmo ma. Abo ro tong, ro tong khe le, nai di ro se chapang bupang khe se tini yo tongthai achouhthai zaga se kaham khe se kroi tong thing yo. Brang bekhe duty ro, bodei khe tongmo le biaram mai khe ulta thoi kho ma lama. Ang bai ye khakchang ha, tini brao ni biaram pho nai sob kisu no kosto bai se chole tong mi. Kintu chung boro sara Bru gusti kthum ye chung boro tang pho ri phai mai ou. Kintu sorkar thing mai ya mani chung nijer bektigoto pho chung tang ri phai mai ou, brao no onek kisu chung sahajyo khe mai ou. Kintu khe mai ya ong tongmo khe tma, boro wo takhu Mizo rao brao bono apotti khe ou, boro mondri khe ri ya, boro puja khe ri ya, onek kisu bro humki dumki ri ou. Se karon no chung maha pho khe mai ya. Ang bai ye boni mpha, boni daito, boni bagra le sbo hing khe chini Tripura sorkar bagra, Tripura sorkar ni bo kau kchaih ou, bono kaham kaham khe chini bo Hindu dormo jate boro puja kaham khe khenamo dei, khemaimo dei, chini sangsari ba Hindu ba broi chrai joto boro phai ye khlum phaimo dei, prathona khe phaimo dei khe ye, kaham khe khe phaimo dei khe ye, khe ri nung thing ye Tripura sorkar no kau kchaih ou. Ang bai ye tini boro onek brouh ta khe taoh wo porjonto bsa saing ye bsa mai tongnai pho tong ou bo mondri yo. Kintu bo mondri pho hingmai ya, kintu khub lachima suh ni bepar. Bo mondri pho hingmai ya, bo sompurno bukhao hingmo tola ni plate se sa tong si ou. Khoni ma wo boro phai ye prathona khe ye tini yo porjonto bsa mai tongnai pho tong ou. Tini yo nouhkhong ni baoh ye, mairam baoh ye, rugi ni baoh ye phai ye, boro phai ye prathona khe ye ham tongnai pho tong ou, boro puja khe phai ye ham tongnai pho tong ou. Boro puja khe phai ye bsa mai ye, taoh wo to pai ye, ar khe yo phai ye khlum phai mai ha khe ye ong tongnai pho tong ou. Ong bai ye bodei ni ma mondri kthang, bodei ni ma soyang mondri kthang no, bodei ni ma no nai ye, kaham khe nai ri nung thong ye Tripura sorkar no kchaih ou, bodei ni ma zaga se nai nai hing ye joto chini Bru rao kau ma kchaih ou. Hing khe khakchang hing khe tre keha ro kau ro wo, tini yo bo mondir je skouhnai nosto khenai rao le, brao no le taoh jora pho rom ya kho de, mane siruhmo rao pho keha bo kroi. Boro wo bo mondri no buphai ye, boro ni tursu no khui hiyamo. Bo tursu khui yamo ni loge loge wo keha pho boro ni chini Bru takhu rao khe sahos kroi, boro wo abo mondri ta buphai di hing pho hingrao phainai kroi. Abo tursu no skouh ta khui di hing ye hingrao phainai pho kroi. Boro se monto se, boro tongmo se, bo mondri no pusai tongnai se ron se khaihma thanng. Ong tong mi taoh wo monto pho phai ye tongrao phai ya. Tini Bru rao hing pho phai ye bono pai poriskar khe bo tongrao phai ya. Taoh wo jemon taoh wo TSR rao boro wo tong mi se taoh wo jora soruh kha, are khe boro sahka bsa jora akromon ong, bsa jora hingsa khe ya, ninda khe ya, chung sapai lamai ya. Ong bai ye boro jate bo sthir khe bo kaham khe pobitro ong man panda hing ye, pura sara Bru ong ye, sara Hindu ong ye, sara Bru ya jara Hindu ong tongnaima, bebo Sibraikhong mondri ni panda wo chini state sorkar, chini mannang, chini Manik Saha, chini mukhyamantri bung no kau kchaih ou, bo no kaham khe khe ri ni ongthou, nai ri ni ongthou hing ye chung sara Bru ba Hindu, sara Hindu ong ye chung bo no bo kau no joruri babe yo chung kchaih ou. Khakchang ha bari khe. Hing ye khna khna, tini oro wo mondir kthang tursi, tursu tong tongmo no porjonto skuh kho ye khui ya ha, tini yo, nrao nai nai di, jang kho bai jang sa phai nai di. Mondir pho se tini oro kaham khe kroi kha, tini yo je tola wo je thai yagmo, abo maha chouh bai tini oro pusailai pai ye tong. Are ong mi, ro chini interview de nrao khna khna, srai srai khe, tini yo, ro wo je puja khe tongnai takhum khu rao tini yo brang request khe ha, bo no tre waiha kaham khe khe ri ni ongthou hing ye. Hing khe tre keha, boro nai nai di asa chapang bopang pho dei khe snuh sna khe jong tong ou, bo no pho taohsa kaham khe khe mai naima ong ha hing khe kaham ong nai hing ye ma choung ou. Are ong mi chung nrao no tre, bodei khe no phnuh tongnai, bo se tre keha kau ang sumchu thanngmo khe, jang ayong, mayong, mama houhgra bai tini yo tre sa, tre keha kau sa hing kha bekhouh thanng mi. Tini oro puja khe tongnai keha tong mi hing samo, khaihkhouhma thanng mi mo, bung le taoh le mtui yo tong. Bung khe jemon, krimo bai akoi bai, boro humki dumki ri ye, taoh wo Naisingpara dong ha, bukter bung khaihkhouh thanng ha boro wo. Bini mung khe Mongol Joy hing yag ou. Jemon ubo bai skri ya, ubo bai skri ya, ubo bai jemaimo sa bini bkhrouh talents pho no sisa nosto ong thanng ha. Ong thanngmo dei yo taoh wo chung bung bortoman boro kupho kroi, ba phai pho phai ya. Ong mi bung bai le contact pho kroi kha. Kuno contact pho kroi kha, bini mungha jugajug pho tong sung ya nung thanng ha. Bung krimo bai lachimo bai ong no chung bo mondri wo bung phai rao ya nung thanng ha taoh le. Bung thanngpai mai ong khe bodei khe bukhaoh ya ne. Hing khe ba bo bukhaoh ye no, bung no khe ro ni ruhkhouh khaoh ye, ruh dum khaoh ye no, je, mane boro wo puja asta kuno mote khe ri ya. Are se chini takhu Mizu, Waime Bajama, brao ni abo dei rao taoh nung je sa tongmo brang le purbe ni khe uang khe sikhaohmo. Abo khe brao hing ye sikhaohmo. Pura, Waime rao, Mizu rao, boro wo bo haduma wo skam tong ksung ha wo, boro puja ta khe di, boro wo Hindu rao no boro puja khe ri ya, bo mondri no buphai khui nai, boro mondri ma kai ya hing ye pura brao objection khe ou, ba abo ni sahka wo brao cha ya hing ye, brao ham ya hing ye kau sa ou. Bo le mphuh wo samo. Bo, 2023, 2022-23 boro ni ching yo brao sa ou, jokhon chung boro puja khe. Mane nini mkhu dei sam de na, being ni mkhu dei sam de? Direct social media pento brao viral khe khaoh ye, boro wo puja ta khe di, boro wo Mizo tong ksung ha le, RSS rao no pho kri ya, Biswa Hindu Porishod no pho kri ya, Hindu no pho kri ya, Bru no pho kri ya hing ya, pura bo hathái yo ka no, brao social media wo viral khe ha, abo social media wo viral khe ma koyek jon thing le taoh wo pho tongmai pho tongnai, ar khe ye brao kau sa ha, kau samo ni tate no onek kisu choungthai bepar ong ha, chini Hindu ba Bru rao kthum ye, boro wo onek kisu gothona ong le mani movement ong thanngmo song ha, ang phuh wo Tripura sorkar no kuno mote wo chung nai ye kaham khe riphi si ya no, Mizoram bai Tripura boundary demarcation khe ye boro wo chung kaham khe mondri khe riphi si ya no, tourist khe rinai sob kisu brao chung 12 dopha dabi khemo ni theke wo onek kisu chung soi ye bo ni tui chung andolon pho khe ja ha, memorandum pho ri ja ha, tini yo 2025 sal souhphai thanng ha, tini yo pho no kuno abo ni theke wo, kuno toitho le ya khou, kuno samung tang ya khou khe ong ba ye. Ong mi chung boro wo na mondri khe mai ya, na boro monto rao kaham khe puja ri phai mai ya, ar khe se tini boro puja ri phai nai khe, kuno din yo tini SDM thing permission sainai nang ya chung puja pali khe man ba wo. Kuno din wo SDPO thing yo chung escort sainai pho nang ya. Tini yo chung escort kora barta chung saing ye ma phai ou, SDM thing permission la ye ma phai ou. Ong ba ye bodei ma chini mondri chini ksung ksung, chini Hindu dormo, sudu Bru jati ya Hindu dormo, bodei khe puja chung nang khe sarui phung sarui chung khe tongma zaga se. Oni ma wo bosi yo waiha khe phaima se chung permission la ye, being no sung ye, being security ri khe se, being escort ri khe se boro chung kaham khe puja khe phai mai ou. Hing khe mi bo ar khe saing ye, chini puja khe thai no keha thi saing ye khe phaima tong khe, chung se naigra di takhu rao. Permission saing ya khe puja ma khe ya. Permission saing ya khe ro se puja ma khe ya. Sorkar thing se permission sainai, prosason thing yo. Hing ong ba ye, prosason no bo kau kchaih ou, boro wo jate permission sainai nang yamo dei, boro wo mondri kaham khe ye, boro aokchai rao, monto rao phai ye achouhthai kaham ongmo dei khe ye, khe ri nung thou hing ye sara Hindu tongnaima, ba sara Bru gusti rao, bo kau no kchaih ou. Jodi se bo khe ri ya hing khe, buskang wo se khe andolon ktor khe mon chung khe man ba wo movement wo chung suru khe nai hing ye chung khaphang wo choungma tong ou. Bo mondri no kthang khe ni ong thou, ong ya hing khe chung nang khe chung lama wo mam khainai ha, chung Hindu ba Bru gusti, bo Jampui tongnai pho ong thou, Harong tongnai pho ong thou, Hapsah wo tongnai pho ong thou, Assam tongnai pho ong thou, Mizoram tongnai pho ong thou, chini bo jagroto pho hingmai ou bini kau bai, chini tmai sanai pura soyang tongmo mtai tongmo hing ye hingmo zaga bo no chung kaham khe nai tongmai yang sing khe. Chung tman ba ye Hindu ongma tongphi si, chung tman ba ye sangsari ongma tongphi si, bo chung sarui phung sarui khe tongnaima, nai tongnaima, pusai tongnaima no, chung bo si waiha se khe phaima mosto kraohma khe ye chini baoh wo asuh se khemo no, bo no sorkar babe, joruri babe wo tini khnai nai ri nung thou hing ye kau kchaih ou joto no. Hing khe hing khakchang. Tre keha la se, taoh wo je boro nang bo khemo khe, bo khe skang mondir tongmo de, abo jang sa phnuhmai. Bo khe bo mondir de, bo tola wo. Bo khe pura mondir, jang boro mandop dei khe tong ou, naithao khe se khemo se. Bo mondir khananai khe British amol wo khamo se bo mondri, bo mondri ni tola wo tma tong pho samai ya. British amol wo khamo, tini bsa bosor skang tha samai ya chung le, jormo ma le roi pho siya ang phuh sa ong ching yo, khamo mondri, bo, abo ni yakgu wo se koto singrak amol wo sbo khaih tong pha, tini Rotonmoni Reang tini Sodesi andolon ongmo le to yakgu wo raja amol wo, Reang bidrohi ongphuh wo Rotonmoni brao rao khaih ye bo mondri yo chom ye, khaih ye dromo zaga bo, boro raja bai ruhphreh ye, brao khaihphaimo, Rotonmoni khaihnangmo zaga mondri bo khe. Oro se khaih ye chom phai ou. Boro khaih ye chom ye drao namo, brao bung pho no puse na ha bo mondri no. Rotonmoni, 1945, 1945 Ingraji yo Rotonmoni Reang bung, bung bono prathon, puse na ha, boro no khaih ye tongnang ou raja amol wo. Khe abo ni yakgu wo bung thanngpai ye koto bosor ong thanng ha. Erpor se bo 2012 bai 2013 boro wo se bo mondri no buphai ou, buphai ye pa mlihma khe buphai ha. Are pho boro wo, taoh wo pho no taoh wo uchih kthang khe mai ya chung joto yapri krak khe se no chung taoh wo bahcha tong ou. Ang bono joto ho nangkhruh nung thou, joto ha bono bkha ri nung thou. Aro mi, Christian hahnai pho tong ou, Hindu hahnai pho tong ou chini takhu rao. Ang bo re Christian le Christian yag nung thanng ha, Hindu Hindu tongnai rao le, bo bini panda wo ksung sa ong ching yo, upokar ong phaimo ba, samung cha ye phaimo ba, ong bai ye chung bono bera mai ya. Saing khe mai ukhung tongnaima mondri no chung bera khui khe hamnai ya hing ye chung joto no kau ma kchaih ou. Ong mi boro wo tre tma kau sa ni, jepho joto ha no boro wo nangkhruh le nai, joto bkha ri nai hing ye joto ni thing yo aini kha kaham khakchangmo bai khe joto no kau kchaih phi ou. Khakchang ha bari khe, mayung mama no pho. Hing khe chung nrao no tre bari khe bo no phnuh tongnai, nrao chung bai palpai ri han tong di, khakchang ha joto no malai nai tre keha video kta wo.